Kiambo tekeno kwa ino onto nonkango wa Kongo dentotela mono wa mwaneno mono wa nlekeno mono wa nkundeno mono wa ntekolo eno mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga senyenena ingete mono kikilondo yaiza tumbulu ila mundinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta awe kaka luna kiambote yomakanda meno mpebe na kiambote mono kikilo kwako ngina kiambote muna lendo kia mfumu nzambe utuveni diako luve muna fulumuna mkuza vovela kaka mundi ingeto ya kikongo ingeto unu moko ngizidi kiao kitu kidi kuntiza mputu kitu vova vatako kanti kuntiza mputu kaka moko kiaki kitu kididi navo tuzayanga nani tudiata yani nani tufete finama yuwa una kikilo nani tudiata yandi nani tufete finama mpangi ya memwana ya kala mbuta kikilu kena kuna kwa mono umbokele yani vo madi ya masamba manga sengene na diambu ngina diaonga tufete mmoke na mono vo mono yu kalunga mbuta tete dioko twa katule mwa mwanzi yani vo onle kiami mono ya kala yonke ntwame okwa ku mputu tuina tu kungola twatuka mono yonke ntwame kungola kikilu twatuka isingola tuina twakala kuna Portugali ikuwa kuna twazinga mvu 13 watakatuko kwa kuna twakuiza okwa kunti ya ituinino wawe nti kivova kokadi kamvene luveko lavova enti kekalanga kanti ku zonga kia mputu kaka kekalanga yani vo watu akalenge kwetu twauta wana babole twauta tukalanga kwetu leka sika matudiatanga kwetu kanti onkento ameka kuza zayana yo mwana nkento mosi watukanga kuna Gine wau ovovo sikatomene vova ko nkya Gine kadi egine zozo ziya zikalanga katu voveso kuketi nkya Gine kanti umwana nkento ku Gine kaka kukatukanga kavuenenge kumputuko kanti kwenda kakaele kentwa amfumu kaka la kuna ntiau wa kumputuka tomene kuendanga wakaluaka kuna mputu eimbu ndiyo ibokelelwa nga bazen izao zozo kanetenge mpasivo kuna tekanga kuna mputu bakuza gwana na yonkento ame bavange kikundi kuza tekelanga nkento ame zibazen onkento ame mpisumba kesumbanga kwenda kuiza tangu zankaka wizidi yengola wizidi ye mafuta mangazi wizidi kaka ye madia mayeto koko zunga kia Afrika onkento ame sumba kasumba wantangu zangu kine kikundi kia toma kuiza kota kikilu oyani mwana nkento agine tangu zankaka uzikunkaila mafuta mangazi tangu zankaka ntutu mimiole mia mafuta mangazi umvene taunzanka kumvene engola yomadi ameito kaka bakuza kikilu toma bakuma kikilu hakundi kanti omono yakala yavovesa kwa nkento ame yo elle ko yoyo mono kitayo giangalelako ndio mwana nkento ekikundi kyokyo mono kita toma kyo mona betelako yani vo kutoka niko bosi kusunzula kwa mwana nkento ndo ayo lumbu mpeke nkako mwana nkento wizidi mwana nkento antia ndo na watu kokongola osunzu idi ondu na mwana nkento wa Gine kwa yakala diani vo papa ondu yinkundi amendo no kuza kuntekelanga yinkuto kuza kuntekelanga mpe imadi ya madia mayeto kuna Afrika yani ndio yo nkundi ame bamona nene bamokene yani mwana nkento ndo ina agino vovelevo papa mono kina vokwa kusuka kakankuizanga muntu kikilungita ngita vava mpasivo kandiatisanga kavaikanga yame kandiatisanga mpasivo yavanganga mambo mamikuza vangango kwako yani vo kediambuko mono ngina vava mpasivo yadiatisanga leka sikama ubekwenda ngobevutukanga
o yakala o lumbukian kaka yani mwana nkentwa gine wizidi inkutu yani ketekanga zibaze zaniza zina wizivana kwampanyeto musingola umvene wo untekelayo yani vukidiambuko inakateka otekele inayasala oyakalovo vele kweyoyo isidi ndavutula kwa yandi vo nzimbu zani mpe vina otekele nzimbu vana nzimbu zani za onso no mo mambu mamma nzimbu mambu kaka menatanga nkento mpe inkutu kanata yoko tudidio kaka vavana kanchi yakala kwaminina kaka kwakula inkutu yoyo vutula kakwenda yo vutula inkutu yani wau omwana nkentwa gine wakala mpe onlekiani wau ku Estados Unidos ovo ku Etazini kuke zingilanga kanchi onleko zingilanga kuna Estados Unidos yani wasumba enzo okuna vata dia mputo kukasumbila enzo osumbi dienzo kanchi enzo yaina nani watula muntu amfutila mbuta mwana nkento ndo anovuana kuna Estados Unidos mbutani otukanga kuna Guinea yani watula muntu mpasivo kafitila ngenjimba onkwa njoki na kaiza katuka kuna Etazini ovo ku Estados Unidos America kaiza wizidi wau nsatwa nzwani kakala yao kancho muntu afitila ngoma muna kazoele vaikako makumini mambu tunta omwana nkento ndo aina kinavo baisa zayana mpe yompanya mendo yombokele musingola ompanya yakala bazayana unakaka wantu kadilanga vo zieta kwa nikakala kwenda zieto wana nini ndio mwana nkento moko kikuiza moko kikuenda mwana nkento vo ngeye yakala dia nenga ndie yani vo yi ngeye zaidi nkento yani vo yi inzaidi munzila mpangyame kingande ngeye inleke kingande yani vo yi ivava na ekikundi kya kote waundio mwana nkento watuka ku Estados Unidos kina kaluaka onzo kabazoele omuntu afitila kazoele vaikako ibokela ompangetwa musingola mbokela nivo pangyame mono mambu ngina maokwaku enzwame ngina yao omuntu ofitilanga kazoele vaikako mono nzwame mfunu mvuidio kazoele vaikako idinavo vo advogado munaki mputulukeze munaki falanse vo avoka munaki ngelezo vo lawyer munaki kongo tuvovelavo kimpovi ibana benwani nanga owantu vana kuna kwa luyalo voyandi unayandi unsongesa kadi mono momambu mono mosikita molenda kakonga muntu kikilungita vava kamvovela kantadile kantele dio diambu kadi mono kita lenda diakako ombuta mwana nkento ndio kakala kwa kuna kanti kuna ntiao kakala kuna Guinea kakala omwana yakala mpe mpanje twa musingola ndunombokele obokele ekimpovi kyame ovo advogado diani avocado yani lawyer mbokele vo tala mambo nginama muntu oyu utavava ekimpovi yani vokedi ambu kubele kwa kuna mpe batele mambo mau balendele mpe vaikiso omuntu munanzo wao ompangi wakala kuna Guinea kina kaiza ofuemene ubakidie kuma wakanga enganzi munantima lumbu kyankaka yani mpangetwa musingola umwene munanjila uyanchikile kumbokela nengandi munankumbwa mwana nkento nengandi kazoele talako kazoele tambudilako wakalua kavana mbele yani vo nengandi ekuma kuzoele kuntambudilako yani vo kuma kuze mambo wavanga konge awe waenda vanina omuntu okimpovi kwanleki amempasivo bavaikisa omuntu nduna yatula munanzo bamvaikisa ekuma wavangilawo yani vo mono leki akuambokela yandi wanjaisa vo mambo kena mamono songesa kwa mikaka ya songesa wamono nkyambi yavanga yani vakatuka vingila kaka vunkento akukadia nzimbu za ameko bosilu mmona ovavana wao
bayantikidi tuntana yani vo bosilu mmona ondo ano mwana nkento wa wagine yani vo bosilu mmona yani vo mono mpe vo vavo kimwana tata simo kimbangu kongempe kive vanga madiambo ko yani vo bosilu mmona bazonzele ovavana batunta neni yavutuka fyoto manima ompanyame wa mwana yakala wa musingolo vovelevo elumbuke nkaka ndio mwana nkento na kikuizanga kina kikuizanga kumputu wantu ke natanga bana bebokelelanga vo bana bikotelanga munanzila za ngase kintuwe kiketiwe ka kutumekadila kanti wantu ke natanga ketuka ngaya okuna gine kote sango kumputu ubamfiti denzimbo zana mwana nkento musikaiza yani mwana nkento ndo aina wakanga ngenchuki kwa mpangetwa kwa nkento ampangetwa musingola yani wabakanga ngenchuki kanti kina kalua kwa kuna kikilu katuma gela oyelele kikilu ngolo ompangetwa musingola mwana onkento ani ovovelevo omokeneyo yakaladiani yani vo papa umwana nkento ndio ukutukanga ngenchuki ovimpi kikilu ke unaamboteko wakena mpe enkanda ko kabakili nkanda nga munanchunge yaina enkanda ke makalanga yeyini ko vo foto yakalanga yeyini ko nkumbukaka ye mambo yenkumbu yemvua utuka mama kakankaka nchikini kakakala yani vo ndio mwana nkento kinavo kabakidi fyoti kabakidi nkanda ko bika mono ya mvano nkanda mempasi vo kenda kuna lupitalo banguka vonka tufua kifua tala kaka unaka kitu mnanchunge aina mavanga manga kwani ubakidi nkandani oveni kwa mwana nkento vo wenda kuna lupitalo wenda wa bakuluku kakwenda mpe bangukidi mpe njambe utudi koko osasukiti lumbu ingandi kaka ya luta wakinavo okumputu mekadilangavo koncho lundoloka konchonzo benena yengukyao omuntu okubalandilanga vo mediku dotori docteur doctor bena ye muntu akubalandilanga wao lumbu kina mwana nkento ndio kaenda kudiukisa lumbu iketi lumbu ikwa kaka ya luta omuntu kuba ukanga wizidi kuba vava kunanzo yani vo elumbu kingandi mono kyakala ko kanchitu onkento akumboenevo kulupita lukatukide ya ilumbu nkyakimbevo kitagiela ekimbevo kekina mbwene nkyakimbevo kitagiela wakinavo kekakala kaka ke mfumwa ankanda kwaenda bakuluku tomba bavovela mpevo ke yandikwe wo kabavovako kabalindi vovako kwa ana nkanu kadi bosi bekangama kabavovako bamokeni kakavafana mambo mpema vyoke yali kina lumbu ya luta yikina baiza zonza wau yogine yesi ovo yomuntu akugine baiza zonza wabazonzo vavana batunta nene bavovelevo nge batula nene nsibu vo yu nsibu ibokelelwanga ngatu nsibu nanga kizeko keti nsibu keti nki bavova nene vavana ugine nsi vovelevo ngeye vo nkento akukadia njimbu zame kubosi lumona welu kwenda vangile mama mpile aenda andi bele kwao wabaenda luaka kunanzo lumbu ingandi kaka ya luta vanangati onkento uzivaika embuma ovavumu ovaikide embuma ovavumu luti la diaka yani yaka la diaka ovaikide embuma keti nkyafuluka community vaikide kanti eya yakala ifungiti kea vanga diambo ku ifungiti eya nkento wa ivangidi ngase vumbu ivangidi ngase vumbu papa talaka ko yani ke nanga vumbu kwani lenda dio bula kwani bula yani babudi dio ababula mputa leka sika mamputa keita sasuka kako keita gyuma ko yani wendo kuna lupitalu waka lwako kulupitalu bayanchikide sukule mputa bayanchikide tule nlongo bayanchikide sukula tule nlongo kanti emputa tomba ya sasukilanga nkato keita kuenda kikilumboteko basobele ongu kyankaka
wabaluaka kwa kuna wakatalani vo eki aki ngaka ke wawu ko badi sadilanga ya imputa keina kikilumputa yankatuko kimbevo kya mvimbe kyake kanti okuwa kumono tomba ya vovela ya kadila isikididi ikimbevo kyokyo ngita gindula kinako wenda kuna lupita lulwa nene wenda wafimpiswa mpasivo batoma fimpa bazayavo kyani nkyakimbevo kyokyo banata nene bele diako kuna lupita lwa mpwena waba lwako kwa kuna bafimpidi wabafimpa bezikumbaka yekimbevo kya kanser bambaki lekimbevo kya kanser ekimbevo kya kina kitokane se mpange twa musingola mwana nkento tokanene kyao leka sika mauku kanti ntsuka kaka mwana nkento wizifwa munamvua mafunda mole yekumi yentambwadya kumi yentambwadya na kumi yenana munamvua kumi yenana inababokelele muna kifalanse vo 2018 munamvua una mkahiza fwa ofuidi wau mpangi ama vovelevo yani vo eyaya onleki amekimbevo kyokyo ivavana kyatukila onkento amekeleka ngwila kunangia ntikilu vokyazolako omambo momonanga kamadi lwaka kwandiko kanti kinavo yeno kento mpo ntaunzanka kafua matu lukalanga mono kunangia ntikilu yavofanga kwa mevo ekikundi yomwana nkento ndio kizolele kyoko wa omwana nkento ndio ayuna kuna kakalanga kina kamvovesavo wandatanga wandiatisanga kinavo kitomene zaya evata diadiku yatambudila waya luako kwa kuna omambo seka monanga kinavo kena enkandako twasompana mpasivo yamvane nkanda mone ngine nkanda mpasivo yamvane nkanda mone njuvudi papa omambo momokaza isanga nkento akukazaya moyanivo kyaza isa monkento ameko kanti mono mpe kyatambudila ko yanza isa vo mama munakuvane nkanda kedikala ko vo tusompanene kako nkando bakidio tufete vuanda nzoi mosi fulu kimosi mvutanu tufete vuanda mpasivo walenda baka onkando wa mono nkento amengina yani wei wawu nkadila vo ngenda ya vuanda ya kufulu kimosi onkento ame kazaya oko ovavana wa katambudilako kanti imoko kyokyo wawu omwana nkento wafwa mukuma kyanki kya muntu kavanga yani kikundi kya muntu yani kamonavo ondo ayo impangi ame kuzunga kimosi kya Afrika twatuka mpangi seva kwa ingi kekuntevesanga kaila kwa ingi kekunkailanga idinavo mvovelenge kunantwalavo tufite tomatalanga tufite tomasolanga nani ofinama nani odiata yandi mama nkaka voba vovesevo vo yakalo vovelevo ndio muntu kinzoeleko tuwangampe idinavo tubakilavo elongi yeyena kitata yetu akimama tubakilavo elongi kadi enza yai yambote kwa nina kanti yeto wantu mambu tuvuiti idinavo imoko kyaki luto masala yoyo